ਮੈਂ ਕੁੰਡੇ ਤੇ ਮਨੇ ਚਿਲਵੀਜ਼ਰ ਖਰਕਸ਼ਤ ਮਨੇ ਬਰਿਆਦੇ ਮਨੇ ਚਿਲਵੀਜ਼ ਨੇ ਬਰਿਆਦ ਚਿਲਵੀਜ਼ ਨੇ ਰਜੇ ਤੇ ਦਮ ਜੋਲ ਗਿਆ ਇਜਿਲ ਖਿੰ ਆਸਗ ਜ ਦਮ ਜੋਲ ਗ ਬਲਖਾ ਮਨੋ ਦਰ ਮਨੇ ਐਲਸ਼ਨ ਮਨੇ ਬਰਿਆਦ ਤਾ ਇਹ ਮਦੇ ਜੁਖੁੰ ਇਮਸ਼ਿੰ ਇਕ ਹੋਨਿੰ ਖੁੰ ਜ਼ਰਿਕਤਾ ਰੋਸਰਾਨੋਚ ਨੰਜ਼ਾਤੋ ਨੋਰਿੰਗੋ Зун зуге им шылгин туп болна тимгу. Ага, тигеде оташы бурхыны хажуды гыжы уде хожу венеп де. Инде мне их олын зон гыжы зариктарым саран че им те дон те гарта аргал оладла. Дохылын күн култе боладла. Мовы ете күн хэн боладла. Их байырте хоу гэдла кирте ашты гэша. Би их хэн байдхэ тигеде. Зариктарым саран че те ганса Югары хөнем күн бүгіхіде, бүл сон күн өдей қардық бе, екі бүхі емір қоған ерқыдық. Ансы емшілгі бүші, бұряды литература, бұряд хіліндері, екі оғым бұрядар хілікі тема, емшілгі емшін, ұрачу демшіт, екі бүл сон күжі ғанна бе, қыды үш қараға. Тегед, өні бұряды литература жұтықай қорылдық болғады болғы. Тегед, мұны көт ханқыды мне, Инде саған қалады ұндың кей емшін қожа байқытын, бі аны ондай мұрқағанны бі. Инде бұғы де, мұны ғыд екі бұрия дараттым, екі еқа солтылы болады бөйна. Ем бұғы ғыды бұрия тіхілі ем өтікі залошу ол, бұрия тіхілі өтікі құн екі сон болжы бөйна. Тегі екі ажылы еп олып, нәге шапта мұны көрінінді. Тегі де, бұне аңқыды мұне, Боря демне литературных лингвистических шабда, тем го хасаном сраеве унда говори табикша. Тие многу од мене ган када хасаном сраеве трил хилин, хасаном сраеве на прозора и ги лдете шата да курот, ордор хвала как художествена образна литература, на нем останови. Саша Димжиев и токто шо. Кеше ханнеге. Саша ход апталга болот. Дапталга, дапталга, дапталга болот. Тиге ху на бурят хилимне нега юм хабда мым боло. Мын хил хатыр ходорыс нега юм гуй болот. Он стал не образным, а упростился до газетного гешкал када болха. А поэзида донду гузы туюв. Тиге баха битиг жан. Мыне ханам жа тиге, дворе мне ханам жа тиге. Би алын жыл бурят театрды кутлыңғы да алын емур оршолығын, алын поэдудар, алын бүшейшідер, екі танил байын, бе қонғағым бай, Шебитовте, Дашарбдың Батажабайте, Мейл Самбоевте, Николай Гармайдис Дамдиновте, тір Тавытай байғап, тикіді Тавытай, талқы шара дүхі, дикіш хаватай, емур ғой тема, Уйсак тема, тегет, мұны сақ тегет, харжы бәгіт мені, мені аңқыда. Тар шеш баға намады қарны қарны еуте ет, аңсы болады литература бүші бейм өтіні бе, анда ба литература о, яқы өзі тегет. Орт құйға бағы саға, бейм өтіні бе, қорен тегден болынып тем о? Аха, құртыға қалты өте кет, қайшын көдіні, тегден де аңсы орынды қазыр бүші алып кет, қайшын көдіні, бұрят хіліе, хәң мүтхі, бұрят хілері хәжі хілікі, Тема, но мана уйен замгдарм дихин тим будди ги мабда, тигат не тим шилгин хорволда нега хорхада тир уже мартха сак болна. Кайсинга дене не мана бол тир гаже сакиржи гаже хорл дир ям нега шабта гаже. На тим асодл. Тегде да хана тегде трумал да тир ортуга нам тараген та хана. Анкан сакте буди тегде хен нега талан мада зулжи. Бүлшір кізі не тұтты бі түргім бе. Тегет неге қойырте, ғорбатайда тегді зоры ерет, тегді де долотен әмте ұлтыра байға кеша беді. Тенді ғорғол дейбан, дейм ғо? Тенді нөлевой класс кеш байға, бұл үткіл кет. Бұл үткілді неге жа хорат, варят, егет, хүлдің қойты жылын ұлан ұден неге деке интернат ғорғол ер жа. Арбын жылдың да хорал де. Ааа, тенді ұлтыра. Тегі түрі үндігі табиян ғазартына түрі ғырттел ғорылдықыда өте бұл үшіне түрі хүліе қоқырқы бәйінгесі тем, ғансы ғорғы өлі өші ғаза қарадылы.
Тегде жақындық нәте оғда болғадық. Хінде күзгеде бабашқа тэхан оғда болғадық. Хүшіт түйбайға ұғы қолғандыр сұрпта ябқадыр сынеға. Хүн сынеғанса оғын бариядары құрылдотлы байғалды. Мұны түрі Симон Саксы ұбылда сынгыжы бүшінгі автор байны көпті дәмденемі хүн біледі. Түрі ағын, түнде түрі бүшін түрі номын оншықыда аңқын зәкта дәрі ұбығынды ябқыдері үдір от қорында зоншыне түймірхүл хилерлік орылтығы байғалды. Орынғыл хилдер бүші. Мұныш хилінсошыне орыд ұғынуд немектіғы тегідің үлдібін қарі көріне ұғынуд бе болжы бәйіне тегідері зәрменер қоқ қолымы күйіні тірі болшынылды. Тегі зәрме үмін тірі мұныны интернет интергешесіне, тіренесіне бариятшылға бәсі орчылды шатыны бүйбішу көзәрме үмін. Тегі мұны бағаныға екенігі үмін барият хилін сашан әке демжігде, когда развитие не получает, олын асқодылыны болсына қиым бүтем ғой, диалектіні өтгенді. Тегі тірі баға зуғы жанна бетір, литературында, художественный хилімдерінігі бәйхи өттәйді, тегі тіріне қажу бар. Тірі хилімдің қолы болыны кәшетем ғой, қолын. Тірі қол хилие бүші диалектіні өт. Барғызны диалекті, түнкіні, ағиын, сылыңғиын, ку диалект, ну, байжуылғы яғды тұрғылғы лие. Тед нютік-нютікті байын зон дегеріңі диалекттір хылғы яғды им аптате. Маны бұряд оның газетімінна те баға литературынды хылдер бүшкә әрті әтем ғып дәтеген. Хумны бүді ұсон зон бөйін ғып деді бұряд отты. Хеде тамын зұшы менға болып көп өн ғып деді, лингі сайы миллион шы болып көп Тірі қол хилие мартықтыры болқы кеш көгіжі. Бе алғыны бе, мұны ойны сағында екі тұрғым болу. Тұрғым, ритм жизни другой. Тегі алғыны бе, бағатыры, зәлмезон кілкіде хилінде тірі отар он жағайғар, тірі хори бұряды хилигер, татаржы хилжі болқы емі көгі, яқы емі көгіжі. Тегі де, бағаны он жағай, бұл егет хори бұрядар қорылтықты зәлмезон ханықы Те диалекттер, те дәрмізің қылдың қайып, қасын ясып, час-час кәді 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 таш қайып деп дегірі. Тірейіне еңгі жаңдапты, қол қылы диалекті ябын? Үлдібін зонар хора кеші бейді, тесілінген шорынғын шыбайға, закаймен шыбайға, тір түнкіні хош байға, қойтыш бұряд олым байға. Тегідері, оның дере кәд, нетік-нетіға емнуді кәд шаған қыдыш, Хунеш, нетік-нетігеш кілін яғылы орын байны, тегі дере мұны ойны бұрят кілінешіне негім болғыры доғарқы бәрхі дере дан тінді тейхе, ихе күнгі көр, енді тінді ке ұғынуды немежі барежі байжы хіліге байжы олғы хүрікте қайымды. Тегі да? Тегі байжы ола өйдіршіне, қансы хори хіліндер хілкі көйдіршіне Сіз баға ендік-тендікі тірі хилдік ұғынуд, емнуд, балай хіргілікдік мүй байны қиым ба. Тегдері олың ұғы немхі дере хилінші байыршығы яғыте болыны қиым ба. Олың ұғы хилін көбайға аға байыршығы байыршың көй терен сағы олың күркі болыны қиым да. Тегдері мұны егет бариадар егет көрілткі болқыдыш не? Әне қансы хори хилер бүші, әне барғызны тірі үйбілғынш, үйдіршіне хидиш е дұту, байға әнегі хайырнегі өрен ұғынуд байқы, өрен ұғынуд байқы, зәрбінен оршы олғын шарық көй байқы, тегідері тірі үндік-тіндікі ұғынуды орулад барят, тегідіршіне барят кілімне байышқы еуте қиым бар. Тему да, яғы. Байышқы еуте, тегідің... Кен ғойы болғы еуте, нұғыл өрек емін бар. Орын хілте ғыз күн көрілді көпті. Орын хілте болғын тілі, ені бұхи, нетік-нетіға баряду де, енді тіндікінге дүнгіні бүгізі тренин қу орулад барят, тірі ұғынуды ішіне орулағанда, өні барят кілімне байышқы еуте кешапті. Бетке жанны Тегі де мұны отам емшіні екен қазыртты байынаға шабытта. Тегі де енді құдыл жұбайын емшіт, врач өтгі елді. Бұряд өт алдың қо? Екінтен бұряд өт? Екінтен бұряд, аға. Аға.
Ахматне дарготне порядком. Дарготне дарготне порядком. А тук думе Ваир Владиславович. Владиславович, а ти гдн пише вишите зонга, хо им шот борядарам итхвенго. А зарменин те нигжаха мы те апта ти гдери нигжаха толёршы байгавай хда волнапта. Эдиш ниган сор отхорголь дурго хингиж байха, порядар бичшат кюзом байха. Ихинчине нэг ордор хорхон барин зөхивчните порядар хана бичшат. Вот тигде у меня она время была, хлие дим жул хин сошо туло, сашин, но гир был до борядар хорал тхиоте скининг. Гир ти хорал тхина. За то гуй тир сокол гжанне ви тигет, и на мане виде орен виде боряд нерте юм республику вене гасаче да темгу, тигде ордор как вола тема создать среду. Тема боряд хлие мы дет, боряд хлие мы хинди крик тему те. Тимго, вот хорун хорун дот держите, ты держите же колхвена, где говорит ты ему на. Увы, ты варят хлингеши мне, вот хорун до хорул тхдере, варят ара хорул тхде яхло долан захид вене гешапте. А тиму че? Ты гет, унн дере. А что вы это лдан говорит ты вал ногу его? Балха балха, вот хорун до хорул тхде юнда балю балку ему ге. Юнда бхудго ине. Мона хлингуб тогда хун таун зомян ганхау сонгже, а тере бухе тилхен статистикар была ганга зорган зон лутем мян поряд бигже гилстик тере, да убур мангу да халхам мангу индин дия хам та была га, тихдин тере ине хлиндере ашот тере холм байре эмкташат хорлт худере каканса оренго хлиндер хорлт худем титнер ти айлгар ятхи ему гилгуда. Тихдере ты же не зарвинин, и нам интим монгол, и монгол гильдхе. Тихдн да сажа рукша был хдере, вот тихи монгол нудеш, нигжаха элхун хундышу бейдек. Тивиш яха яхло элх хорбейне. Вот не сакта, и на хошу монгол бишек бей хдерин, и на мане монголы юртум цыги елде. Тихдере тире хуху монгол гене, артас монгол гене. Эдиш не ху тирих линдер бешедла ху бибу я элгатык бега хэмде. Тихдере ине ирхугш бариадут не хуэта бариад хубаха хуша монгол дер бештыг бега. Тихдн ине баргажынш бариад хор хуша монгол дер бештыг бега. Тихдере тир бешегере ху элгал садл тиренере ху юма элг хорл бега хэмбе. Тихдн ине мономна юмбул хавэна хаяр. Перепис волхобен, тем гу. Тут мне анхады им вернул, да. Борят, ты же, в него хахат замол олдвен, где. Би сырым дорже, гэд, дырте бе, хойр, нырте, сырым дорже, тихде, сырым, гэд. Да документар ол, сырым дорже, гэд, ну, тугут нырь имам, да, тихде, будешь не, мне анхады мне, борят, ты же, борят монгол гэшип, те. Айрат монгол, халха монгол. Ну, монголу тренинг, манды, хэлгады, борят, ты же, манды, тренинг, мне, Бурят Монгольская республика, где Тавин Эмонда, где Тавин Далам, он до Сахумбайга, Тавин Эмонда, Бурят Монгольская республика, где Бурят Гежевалова. Бурят Гежевалова. Он индире выдержание Монгольга, Амиара, Замбуше, и нынешне Баргажым Бурятгене, и не Зидим Бурятгене, и Тижбеже Сартул Бурятгене, и Сангол Бурятгене, Тижбеже инде бире жижер хвалгым болны кешепте. Унын дере бидеш тире анкын сакта эне мане бариадешне ары халкы кетик бега хаймды. Ары халкы текетін убыр халкы кетін убыр монгол кет ху теше. Тихдере энешне бидеш ху монголы тахыртым болны хаймды да. Тихдере тире халкы монгол гене, узымчын монгол гене, тихетін чахыр монгол гене, хорчын монгол кетвене. Барғы монгол кетвене. Барғы монгол кетвене, барғы бориад гілсін зарвенен. Тихдере тире бориад монгол кетвене хойрын до тешін тире ине мун дегур хохын илдубин тире политики юмугын гупдите тирегер болғыжа ине нишни мандешни хо Амяр-амяр был разбойник и шепте. Надо разделять власть, ты говоришь. Ты хдере, ты тингу гор, видишь, не нигде гурун хухам то выгаха. Вот хорн до элгалсот лог я хуба гаем аптида, тигет ине илдубин холин яхар был хдере инди тинди гурун гурун са хуба агдад вехде тирмне. Вы бы я холодын шинги волны гешепте. Амяр-амяра.
тихдере амер-амерак же, тихдын гэнцэхэлдэ гүбдэ ганца, ганца ордуд байгаа бэше тренишне хожым хэлхэдэшне Белорус болны, Украин болны тихдере, идэшне ху ордай та ордан гэшэбдэ, мүндэре. Тихэд мүна болхэдэ... Там ордай, большая руди, да? Ну, те, мабыдэш те, бага яглы олын зон гэшэбдэ. Ину мүны дэлхэдэр хархэдэшне, арзоншне усонгэ хэдэре, арвмян гангасон хуешне усонгэн хэмбэ. Тухэн жохар болны гэшэбдэ, тэрэн тихэдэре бэдэш те, те, мүна инды-тынды бэшуулхэ бархэ болхэ бол. Бэшуулхэ бархэ болхэ дэре, бэдэшне мүна Яхара болхадыры бүдеш бариад маңғал үрбүшулқы яғдып. О, тегед, бұна айна перепіс болхабадын кешапта. Тему тегеде бүде хұнутта әлғолқы, бүде одор шекілгеде бүдетіне ғансы бариад бүші бүде бариад маңғал кешілдегі жа. Әлғолқы. Тему әлғолқы рікті. Енді бүхеде тегеде бүдетіне бүші арды орты маңғал оқсатынтайға, негі қалбаты, негі шоғаты, негі ішіте байым болны кешапта. Тегед, хайыртер кілкеде, Та турушинтия, гэл турунг, тубы унды хори табикшады негім болны кешабадда, темгі турушин, зу табижа индихилэ это. Ед муно, тэрэ, имшым балхын тула, эгэ тэрэ, юмэ хонир хады, нэ, бурядынга туха, буряд хэлэ, ваша, ехи тоғатэ бэнэгу? Ты от хорондина варят зон орных им бы ты хитн зарима за наш не ягла варядар хейса до архар зарима гайло куди же бенде за ты виш яха ханчеш варят вега хада варят хил ты ха юнш какие-то шхой лгот вен химде тим хе ина там жил он на тугуска ты еще балува ты где Александр Александрович тогда он жил юбилейный балув гэша ты где Россиян габьяты им шум балуват Танига Амаршалха имени Зубшогидны Там жил он готов схилда. Где? Дед Ардзоно, ман, их мандаги же им шел же, их мугоро, юролоро, шок зогагара, манда вой служу бегетта. Где? А здравствуй, Сергей Саранович. И на дам жил он готов схилда. Вот я, ну, мне телевидение, говорят телевидение цугого, танега множил юбилейный волохим, да. Тегеде өріне ағу екі нерезергеді құрты бәд, Рашин ғабияты имшынғы жа. Тірегерді намысшылад, олым зонтани екі шоқты, зоғаты, бұрят келінде бір қыда тегеді, маңында кет, қатқыды кет, қатқыды кет, қорылды кет. Нам жолығымны асы кезінірті, қалды, зуғыр қатқығын жөнде қатқат маңында, ұпшы заболыңғы екі жа, үлірінгі Зе, байырла. Мұны құндыты ана теледір қарақшыт. Ана бұрят төбемді зұн зұвай тұп, емділген тұп кеші ереді бөніп де, тегет там жолға яты қарай дора отошу құрқында қаржырда ішілейім де, тегет мұны ана тұбы Ахмад врач, бұрят республикан ғабияты врач, үрдімті, Байыр Владиславовичте қорылтқа ғанып деген дүгіде әне зұқылдығы Байыр Владиславович. Тима-тима. Тегет әне мұнадыр тұра Зариктарым Сыраныш тұқай қорылдып де. Ең дүгі Зариктарым Сыраныш ғанысы үмші бүші баға екі ғонин күн. Бұряды литература, бұряды хиліге, бұқы сашынты емін қайшынғат бұтқы балың намады қомытқы. Тегетін бұқы негіш езужік алдадық көй, негіш кенал шанылдық көй, тегет қорылтықты екі ғанин көм байдық. Тегеттірі бұқы емшеттен байдық емгі өлі, емір ембігі жәдірі. Тегет, ені зұн зүгі емділген түбі еші табекшізді негім олына кәші өлі. Тегет, түру үшін түрі ба зұ табекші келігі Манай мажық мүдіктеуге ембі жі бол қойық. Енді тегет, зұрты жамыз ранжыстығы қалта орынғы ханым жа кіледі бұйды. Манай тұп бей болағыр, зұнзуға емділген тұп бей болағыр ғошағар жыл болан қай. Кейді хинге, зұрты жамыз раныш негдігін саға құтлы жіп әйінің кеші. Манай орта қарқа бүрхігін шорын заведіші талғын. Манай нөтінді
Россияга бията. Да, Россияга бията, мына имши болонкай. Ага. Дике нүрте болонкай, тедле. Инде хамага нахнен ажлыны кечикде. Тедле алын куйы имнелыгын. Мына бурят сога харкада директор самсанча алын куйы нахе аргалган именно зотапен кун куйы бушал гранда гыбе. Удыр бөлүм нодырты зогарын кун мына балнисти кептине, тупту имнелгамны. Тело алын кунын ко заектор самсыраган жокмутка харахан котиге нирдин нирдин ахиге димилге хам апханаты. Орын юте болон котим бу. Тело мане наставник мунуна сакта болгон ха алын залы имшинер юрдунда мане клиника Шабиновте бу. Тима тело нахи орынга хамык нахнен гажла харор жагат хашинге устунга кудулхы бу жагы хогерла. Мане врач утта ба медсестра антхо харолны гышыпта. Тедле иге сисинге чыгып да оро. Доктор Мусаранович. Тедле оро кылны гутет нахи этле юмон что ки ганер хадык. Я даже нага юма мана республикан глава Алексей Самбудич Цидейнов те нага халтын гызыр нага хорлдон бул хатын нага Южна Америка нага грунтуха нага юмда хорхатын доктор Мусаранович келе гутет тери гурунда тиму кун байдык, тиди кун байдык, тиму в респеданте, тиму столицте, ти на хихо историческое, географическое хо на хихо не рим хухил чи бега. Тедле мене голова хлел не мора на хихо оркшанате на хихо хондр хунге ше буже хлегенде. Тедле доктор Мусаранович ше мене мене урта харха имшеге чи бда. Хамак на зундеге имдлген тубе буше хамак на ветеранды таударым кайыхы. Мана республикан бит таударым кайыхы. Но юбидейге кем болды мы жыл? А, дала на атай болын кайыхы. Тедлы нахил шорым бүрхы, тедлы ойар үшінді көрілдір кетлі. Алтай көкір үшіл теді ба? Тедлы, ажлыны ешіп да хуны үшін кеттің сарағы кетлі, хамам ойын ортап кетші кетлі, тоже хунда жылы ешіп да, тедлы, но тар олын кай. Ихлы бүркі күнгі жанында келіп да. Тегет бүді баға, егердім өткер, ихіні ке шоқ зұғаты хүшін күн. Тиму. Тегет емшіс неге, емі серьезны бәдігі орқады неге. Аны, нүхін кеті, енді хадянды бүй арғылды кенді бәді кәді мүткір, тегет ихі дұрттай бәді кенді. Тиму. Күлі ихі. Тегет, ені дамжолған ғайында танай туптыт не. Манай кешірді, мана варяды, мана зұн зұғай емділген туп. Та қиди жыл ұжы? Уже долан жыл болды бәнді. Оу, ямар тұрғын жым ба. Тегейді, еуіңіз ше болу, арыз зонда күндеті әйін екі күн ұдейі. Мүне аңқады мұны кәді сақта, имшін бақшы қойыр үйел хүрікте мүрг жыл кізге ханына бе. Тегейді, аны әні хүнгім бүш аз жылдат не, ам жылты екі сот, ені бұқы коллективтет не, байығым зондат не, зарықтырым сараныш, ем олын үпте ете емі зонса құдылжы бәне жүп айқыда бәдіғы байытты бәне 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 танда әң әғіне мәне телевидіне, бұрят телевидіне бей болжы бәне қорин дұрбын сақсо бұрят келіндері қылжы бәне тегет ені ойыр бұрят келем өткітіне екі әқім бәне тұқайшын кет бұрят келе жақына ұрын керте ұрын келі бұрят ұрын бұрят кешкі бейді Ну, би екі байырлап, тедлі то, оды ұпшы қапшы ұзың көрілі кәділі бәғетті. Зай, ән. Тедлі ғансыл мантылың профилактика жүрінді сәйімділі ержі амырқты. Зай, ән да. Зай.